Abrace el árbol. ¿Y entonces qué es esto de abrazar el árbol? Explique. Bueno, nosotros nos conectamos con la tierra a través del árbol también, y esa energía negativa de nosotros fluye a través del árbol hacia la tierra, y eso nos permite a nosotros que nos desmagneticemos de toda esa energía del celular, del wifi, del bluetooth, y podemos estar mejor. Entonces yo los invito a que hagan estas técnicas muy importantes, no son religiosas ni nada, sino es un estilo de vida de la naturaleza. ¿Le Entonces, pido al árbol así como que permiso para abrazarlo? ¿O así? pues si lo quieres hacer también lo puedes hacer, ¿no? Y Como al tú. rato no me dan un abrazo. Exacto, entonces los que no tengan quien abracen, entonces Sí, abrazan. está solo, mira, que hay un poco de árboles, vea. Eso, sí. Para que venga. Ay, me gusta ese más gordito. Es que usted sabe que a mí me gustan los gorditos. Como Eso, hágale. Ese gordito, ese estaba muy flaco ese. Ese. Este sí, vea. Así Eso, sí. eso. Y allá donde agarrar. Ay, Eso es siento muy a mi importante. esposito acá, vea. Exacto, para Con que... dos cabezas. Bueno, eso es importante, entonces los invitamos. Los invitamos. Listo. Para que salgan, aprovechen de la naturaleza, escuchen los pájaros, Eso. los ruidos de la naturaleza. Hola, buenos días. Porque los vecinos, vea, salen a caminar porque